Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таарытын көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Ил Дархан Айсен Николаев ыксаллаах быһыы-майгы региональнай управление салайааччытын Павел Гарины кытта көрүстэ. Уус Алдан улууһугар республикатааҕы онкология диспансерын быраастара үлэлэрин саҕалаатылар. Сахалыы тылбаастаах табличкалар Модун спорт киинигэр турдулар. Бүгүн Дьокуускайга Чолбон диэн дьоҕус космос аппаратын үлэҕэ киллэрии сиэрэ-туома буолла. Сунтаарга ЮНЕСКО ситимин программатынан кэмпириэнсийэҕэ Африкаттан сылдьар устудьуоннар кытталлар. Ил Дархан Айсен Николаев ыксаллаах быһыы-майгы региональнай салалтатын салайааччытын Павел Гарины кытта көрүстэ. Өрүттэр Саха сиригэр баартан куттал суох буолуутун хааччыйыы боппуруоһун дьүүллэстилэр. Сыл саҕаланыаҕыттан республикаҕа 120 баһаар буолбут түбэлтэтиттэн онно 14 киһи, ол иһигэр 9 оҕо суорума суолламмытын Павел Гарин иһитиннэрдэ. Баһаар төрүөтэ үксүн олорор дьиэҕэ оборудованиены сыыһа-халты туттууттан тахсарын салайааччы эттэ. Маны туоратар сыалтан республика үрдүнэн хас биирдии олорор дьиэҕэ баһаары сэрэтэр тэрил булгуччу туруоруллуохтааҕын, сэрэтэр үлэ эриэйдэ барыахтааҕын баһылык тоһоҕолоон эттэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ номнуо 483 ириэйдэбэт тэрээһин ыытылынна, түөрт аҥаар тыһыынчаттан тахса баһаартан сэрэтэр матырыйаалы туттардылар. Маннык үлэ өссө да салгыы ыытыллыаҕа. Бачан нэһилиэгэр буолбут түгэн кэнниттэн бүгүҥҥү күнүнэн Ил Дархан ыйааҕа тахсыаҕа. Бу баһаартан сэрэхтээх буолар. Тугу ыйы биллэрэргэ уонна режими киллэрэргэ. Оннуттан ити ыйаах тахсыбытын кэннэ үлэ кэккэ тэрээһиннэр буолуохтара. Ол курдук олорор дьиэлэри бэрэбиэркэлээһин уонна олохтоох салалталар бу үлэни салгыы агитациялаан, пропагандалаан туох кыаммат дьоннорго былаас өттүттэн көмө оҥоһуллан уоннаттан атын дьоҥҥо бэйэлэр дьон бэйэтэ өйдөнөн бэйэлэр сэрэхтээх баһаартан сэрэхтээх буолар үлэни ыыталларыгар уонна автономный дымовой пожарный извещатели туруоралларыгар АДПИ диэн ааттаах. Суол саахала киһи үөйбэтэх өттүттэн буолар. Төһө да суоппардар бары быраабыланы тутуһан айаннаабытын иһин быһылаан тахсар эрээри, кэлиҥҥи сылларга быһылаана тахса турар. Оҕо эчэйиилээх хас да түгэн бэлиэтэнэр. Маны туоратар сыалтан тустаах сокуоҥҥа олоҕуран ыстараап кээмэйэ үрдээтэ. Суоппардар суолунан сылдьыы быраабылатын бары ирдэбиллэрин тутуһан эрэ айанныыр түгэннэригэр суол саахалын аччатар кыах баар буолар. Бүлүү куорат олохтооҕо Анна Семенова үс оҕолоох ыал ийэтэ. Кини төрдүс сылын уруулга олорор. Штраф үрдээбитин билэбин. Бу уон ыйдаах оҕом маннык креслоҕа дьаадьабын. Без этого никуда диир курдук. А то оҕо безопасно буолуо диэммин диэммин то есть Люлькаҕа балтараатыгар дылы олоруохтаах оҕо. Онтон уже сидулка можно дипломаннык олорор. Ким диэнирий? Кресло. Ага, онтон уже он теттериттэн ремень маннык можно. Хэттэлэригэр уже треугольник быһылааты. Ааспыт сылга Бүлүү улууһугар оҕону сөптөөхтүк массыынаҕа таһыы кэһиллиитин түмүгэр уопсайа 111 ыстараап суруллубут. Быйылгы сылга ыстараап үрдээһинэ тохсунньу ыйтан олоххо киирдэ. Маныаха бу сокуоҥҥа олоҕуран тустаах иниспиэктэрдэр хонтуруолу күүскэ ыытыахтара. Саха Республикатын административнай быраабы кэһии туһунан кодекска 2026 сыл январь ыйыттан саҥа уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук оҕону анал тутар кириэһилэтэ суох массыынаҕа таһыы штраба үрдээтэ. Суоппарга 5 тыһыынча штраф буолар, уонна доһуонастаах сиргэ 5 тыһыынча штраф буолар, юридическай сиргэ 200 тыһыынча штраф буолар. Ол курдук, оҕо сэттэ сааһыгар дылы анал кириэһилэҕэ олоруохтаах, 11 сааһыгар дылы ыйааһыныттан, уҥуоҕун уһунуттан көрөн оҕону тутар тэрилгэ уонна 11 сааһыттан үөһэ массыына штатнай ременигэр туттарыллара булгуччулаах. Урукку сылларга оҕону көтөҕөн олорон айаннааһын баара биллэр суол. Онтон сокуон кытаатан билигин оҕо туспа анал кириэһилэҕэ олороро ирдэнэр. Ол наадатыгар маҕаһыыннарга араас кириэһилэлэр хамаҕатык тахсаллар. Биһиги оҕо маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Манна күн араас кириэһилэлэр атыыга бааллар эбит. Ол курдук бу саҥа төрөөбүт оҕо люльката уонна бу кириэһилэ 18 киилэҕэ дылы ыйааһыннаах оҕолорго, ол аата сааһыгар таһаардахха үс сааһыгар дылы диэн. Уонна бу 12 саастарыгар дылы оҕолорго эмиэ кириэһилэ. Уонна бу оҕону тутар тэрил улахан оҕолорго анаммыт, онтон сыанаҕа киирдэххэ быһа холоон 2,5 тыһыынчаттан саҕалаан 9 тыһыынчаҕа дылы атыыланаллар эбит. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Республика оперативнай ыстааба анал байыаннай дьайыы кыттааччыларыгар оҥорор көмөтүн салгыы ыытар. Ол курдук Саха сирин байыастара эбии үрдүк технологиялаах тэриллэри сотору кэминэн тутуохтара. Бу нэдиэлэҕэ гуманитарнай көмөнү уонна тус бэйэ посылкалары тиэйэн алта улахан массыына айаҥҥа турунуоҕа. Өйөбүл бары бииргэ кыайыыга республикатааҕы хамыыһыйа бигэргэппит көрүүтүнэн ыытыллар. Маны сэргэ Хотугулуу-Илиҥҥи Донбасска көмө пуондата Аҕа дойду көмүскээччи күнү көрсө ас-үөл, мал-сал хомуйуутун саҕалаата. Уус Алдан улууһугар республикатааҕы онкология диспансерын быраастара үлэлэрин саҕалаатылар. Улууска искэн ыарыылаахтар туруктара хайдаҕын биир идэлээҕим Айал Малкутин билистэ. Уус Алдан улууһугар искэн ыарыы баар буолуон сөптөөх 205 киһи учуокка турар. Онон көрдөрүнэр поликлиникаҕа хара сарсыардаттан уочарат бүтэр уһуга көстүбэт дьон мустубут. Кинилэри онкология диспансерыттан десант кэлэригэр анаан олохтоох терапевт быраастара эрдэттэн суруппуттар. Саамай биһиэхэ суох бырааспыт этэ буоллаа дии. Бу ааспыт сыллардарга өр кэмҥэ суох этэ. Онон бу кэлэрэ олус туһалаах. Мин бэйэм оттон учуокка турбутум 4 сыл буолла. Бастаан утаа туол быарбынан айдьан бараммын ол кэмҥэ кытыга түһэртэхпинэ булбуттара. Онтон ити кыл аайы киирэммин көрдөрөбүн. Диспансертан УЗИ, хирург, онколог, гинеколог, үрдүк таһымнаах быраастар үс күн устата нэһилиэнньэни көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Күҥҥэ өттүн примерно төрдүнчэҥ биэһинчэ киһини көрөрбүт буолуо. Табыллар буоллаҕына эбдэ. Онтон уонна бүтэһик киһиэхэ да көрөрбүт буолуо. Основной былааммыт дьон көрөөһүнэ буолла. Консультация, рекомендация. Улууспут киин балыыһатыгар тиийбэт исписэлиистэр маннык кэлэн үлэлииллэрэ олус үчүгэй. Ордук аҕам саастаахтар, хаһаайыстыбалаахтар куоракка тиэстибэккэ улуус киинигэр кэлэн көрдөрүнэллэр. Биһиэхэ ыарыһах дьоҥҥо куораттан кэлэн көрөрдөрө үчүгэй. Куоракка киирии таххыданы үп аста кыаттарбат. Онон барыларыгар махтал быраастарга. Оттон быраастар ыарыһахтары көрөр кэмнэригэр бастакы күҥҥэ икки сиринэн төгүрүк остуоллар буоллулар. Чуолаан олохтоох мэдиссиинэ үлэһиттэригэр искэн ыарыыны хайдах эрдэ булан эмтииргэ, бу ыарыыттан сэрэхтээх буолууга нэһилиэнньэлиин үлэни тэрийиигэ үөрэх, өйдөтүү үлэтин ыыттылар. Эһиги оройуоҥҥа холобура 22 тыһыынча нэһилиэнньэлээх оройуон билиҥҥи туругунан көрдөххө, ыалдьыы да көрүҥнэрэ, өлүү да көрүҥнэрэ куһаҕана суохтар. Чугас оройуон буолаҥҥыт эһиги кэбэҕэстик көрдөрүнэргитигэр холобура арктическай улуустардааҕар иһин быдан үчүгэй балаһыанньаҕа олорор. Өскөтүн республикаҕа 2 тыһыынчаттан тахса искэҥнээх ыарыһаҕы булар, олортон аҥаардарын сүтэрэр эбит буоллахтарына, биһиги улууспутугар балаһыанньа этэҥҥэ курдук. Оннук эрэ буоллар ханнык. Бары доруобуйабытын эдэрбититтэн харыстыахха. Айаан Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Онтон Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр эмтиир эйгэ тэриллибитэ быйыл 130 сыла. Эмтэнэр дьиэни 1915 18 сылларга тутан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Оччоттон Баайаҕа дьоно манна эмтэнэллэр. Балыыһа түөрт койкалаах, лабораториялаах, акушерскай кабинеттаах. Күн бүгүн коллектив 14 үлэһиттээх. Бырааһынан эдэр специалист Уйгулаана Попова үлэлиир. Нэһилиэнньэ бу сыллар тухары балыыһа саҥа дьиэтин туруорсубут өр сыллаах баҕа санаалара туолан, быйыл тутуу саҕаланан, аны күһүн 200 квадратный метр иэннээх модульнай балыыһа дьиэтэ үлэҕэ киирэр киирэрэ торумнанар. Тутуллар сирэ барыта ыйыллыбыта, биллэн турар, изысканиета туга оҥоһуллубута, докумуона барыта бэлэм. Онно бу күннэргэ биһиги түмсэммит эмиэ отсыпкабыт боппуруоһун быһаардахпытына, уже аукциоҥҥа таххан тутуутун хаҕалыахтара. Дьокуускайга социальнай үлэһиттэр сүбэ мунньахтара салҕанар. Бүгүн чуолаан социальнай өҥө хаачыстыбатын үрдэтиигэ саҥа сонун ньымаларын туһаныыга тохтоотулар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Эрчим салаа аанын арыйдын да кырдьар саас кыйданар кыаммаппын диэн умнуллар, эбээлэр-эһээлэр астына хамсаналлар, иистэнэн уһанан ылаллар, ардыгар үҥкүүлээн тэйэллэр, ырыаны дьиэрэччи тардаллар. Кырдьаҕас кыаммат киһи олоҕун уһатыы, эрэллэрин күүрдүү социальнай үлэһит тутаах соруга буолар. Биир кэлим республикатааҕы киин 14 хайысханан дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр. Ол иһигэр аҕам саастаахтары дьиэлэригэр баран көрөллөр, олох долгунугар оҕустарбыттары көнө суолга сирдииллэр. Онон 2025 сылга мөлүйүөнтэн тахса социальнай өҥөнү оҥорбуттар. Хүрбэ алтыһылга хаама улахан ирдэбилбит диэнэ биһиэнэ система менеджмента качества диэн буолар. Ол эбэтэр оҥоһуллар өҥө хаачыстыбата тупсуохтаах диэн. Өҥөҕө наадыйар киһи социальнай тэрилтэ нөҥүө холобура бэйэтин кыаҕын ис кыаҕын туругун таһаарыахтаах. Ити наһаа сүрдээх улахан хадаачы диэхпин баҕарабын. Итинник сырдык сүүрээн интернат дьиэлэргэ эмиэ туттуллуоҕа. Республикаҕа билигин 19 анал тэрилтэ үлэлиириттэн биирдэстэрэ Ньурба улууһугар баар. Былырыын интернат дьиэ ис бараанын тас көстүүтүн тупсаҕайдык саҥардан бу сылы үөрэ көрсүбүттэр, билигин сүүстэн тахса киһи олорор. Кружоктарга эттэххэ, биһиэхэ кружоктар элбэхтэр. Иистэнии да кружога баар, настольнай оонньуулар даҕаны, кинигэлэр ааҕааһыныгар, туонна музыкотерапия диэни ыытабыт, хаамай үчүгэйбит ону сөбүлүүллэр. Туонна үҥкүү эмиэ ыытабыт, онтубутун эмиэ ыныргын сөбүлүүллэр олорооччуларбыт. Маны таһынан республикаҕа 238 кырдьаҕаһы дьиэ кэргэттэр ылан бииргэ олороллор, көрөллөр-истэллэр. Бу сылтан аны үтүө санаалаах ыаллаһа олорор киһи диэн саҥа барыл көдьүүстээхтик олоххо киириэхтээх. Добрый сосед диэн уруккаттан билсэр, бииргэ үөскээбит соседтыы эдэр киһи үлэтиттэн бара кэлэ тугар атлаһан маҕаһыынтан толоруга сөп, дьиэтин хомуйарга көмөлөһүөн сөп, доруобуйатын көрүнэргэр көмөлөһүөн сөп. Оннонно бюджеттан холобура манньалаан сэттэ тыһыынча курдук биир киһиэхэ төлүөхпүтүн баҕарабыт. Оннук киһи хаста киһини ылыан сөп, биир киһиэхэ чаас аҥаара буолуон сөп, биир киһиэхэ икки чаас буолуон сөп, биэс киһиэхэ ылыллаҕына холобура ыйдааҕы доҕото 35 буолуон хаалан сөп. Социальнай үлэ көрүҥэ уонна ис хоһооно онон өссө тупсуохтаах туһааннаах үлэһиттэр бу туһунан иҥэн-тоҥон ырыталлар, бары өттүнэн дьүүллэһэллэр. Екатерина Мосова, Виктор Дичковскай, Дьокуускай. Горнайдааҕы судаарыстыбаннай экологическай кэтэбил инспекцията уонна чааһынай булт хаһаайыстыбалара төгүрүк остуолга мустан семинар тэрийдилэр. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Улууска 20 чааһынай бултуур хаһаайыстыба баар. Горнайдааҕы инспекция салайааччыта Родион Сергеев. Кинилэргэ анаан иһитиннэрии оҥордо. Манна сүрүн боппуруос инфраструктура тупсуутугар уонна дьиэлэр докумуоннарын оҥоруутугар болҕомто уурарга ыҥырда. Онно биир хаамай кыһалҕалаах боппуруостарбытынан бу бултуур үүсээннэр, охот базалар бу турар сирдэрин документын оформлениета буолар. Онно бу тус туһааннаах специалистарыгар ойуур хаһаайыстыбатыттан бу улуустааҕы сир управлениетыттан кэлэн бу быһааран кэпсээн бу өйдөтөр уонна оттон бу кэнники өттүгэр документы хайдах оҥоруохха сөбүн бу сүбэлэһии курдук бу семинар буола турар. Билигин хаһаайыстыбалар булт харамайын ахсаанын үөрэтиитигэр уонна производствотааҕы хонтуруолу ыытыыга үлэлэһэллэр. Биһи оройуоммутугар 20 охот пользователь бар. Онно бу аҥардарыгар производственный инспектор бар. Кинилэри буоллаҕына мээнэ киһини удостоверение биэрбэттэр. Туохха департамент охоты квартал аайы экзамен туталлар, тестирование бараллар. Ону ааспыт эрэ дьоннор бу производственный инспектор аатын үгэллэр. Олорго жетон биэрэллэр, удостоверение биэрэллэр. Кинилэр ити бэйэлэрин сирдэрин иһигэр булт быраабылатын тутуһуутун көрөр инспектордары ааттыыллар. Улууска булт быраабылатыгар болҕомто ууруллар. Биэһинтэн тахса сыл бултаабыт Петр Горохов лицензиятын кэмигэр туттаран, эдэрдэргэ үтүө холобур буолар. Михаил Матвеевич Михута, Горнай. Смарт библиотекаҕа үрдүк технология көмөтүн туһаналлар. Ол курдук билии киинигэр робот көмөлөһөөччү үлэтин саҕалаата. Робот ыалдьыттарга библиотекаҕа сылдьалларыгар көмөлөһөр, киин сонуннарын, тэрээһиннэрин кэпсиир. Бырайыак билиҥҥитэ тестовый режимгэ үлэлиир, салгыы өҥөтүн кэҥэтэн иһиэхтэрэ. Ол курдук олунньу 13 күнүгэр сурук-бичик күнүн көрсө робот сахалыы тылынан саҥарыаҕа. Маннык саҥа сүүрээн көмөтүнэн библиотекаҕа сылдьыыны, ааҕыыны, төрөөбүт тылга интэриэһи үөскэтэргэ бырайыак төһүү күүс буолар. Бу робот-библиотекарь биһиэхэ кэлбит ааҕааччыларга ыйааччы-кэрдээччи, саҥа билиини биэрээччи, саҥа информацияны тарҕатааччы буоларынан билиһиннэрэр. Киниэхэ наһаа үчүгэй полкалардаах. Полка аайы биһиги анаан кинигэлэри ууруохпут ааҕааччыларбытыгар. Робот буоллаҕына кэрийэ сылдьан ааҕар саалаҕа, оҕо саалатыгар, бу сылдьар подростковай зоналарбытыгар араас информациялары кэпсиэҕэ. Ону таһынан бу оҥорбут быыстапкабыт кинигэлэрин наһаа үчүгэйдик билиһиннэриэҕэ. Биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ ыйынньыктары сахатыппыппыт, харах балыыһатыгар бара сылдьыбыппыт, онтон бүгүн устар бөлөхпүт Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт көрүҥнэрин модун киинигэр устуутун таһаарабыт. Бу ыйынньыктары, табличкалары нууччалыы, сахалыы тылынан быһааран, тылбаастаан таһаарбыт иккис тэрилтэ буолар. Кесалгы Нюргена Райгорова кэпсиир. Бу бырабыыталыстыба иһинэн баар терминология хамыыһыйатын кытта көдьүүстээх үлэ түмүгэ. Бастакы холонууларын Манчаары оонньууларыгар оҥорбуттара, күрэхтэһии көрүҥнэрин спорт терминин нууччалыыттан сахалыыга тылбаастаабыттара. Спорт араас көрүҥнэригэр терминнэри хахатытыыга үлэлэспиппит. Манчаары оонньуутун ити күүскэ үлэлэһэн суруналыыстарга анаан тылдьыт оҥорон бэлэмнээбиппит. Онтон бу үлэлиир уораҕайбыт иһигэр бары уһуруллар табличкалар, биллэриилэр сахалыы буолалларын ситиһэр туһугар ити үлэ барбыта. Ол курдук киирээти кытта дьаһабыл көрсөр, тэрилтэ иһигэр күрэс кэскилин бэлэмниир салаа, күрэс төрүт көрүҥнэрин сайыннарар, тэрээһиннэри ыытар салаа, билии киэлитэ, төлөбүр, онтон да атын ааҥҥа ыйыллар табличкалары сахалыы суруйдулар. Биһиэхэ манна хүннүнэн оҕолор сылдьаллар. Онон бу биһи сүрүн сыл бу сорукпут диэн бу оҕолор кинилэр бэйэлэрин тылларын, өстөрүн билэр, бэйэлэрин культураларын иҥэринэ сылдьар уонна эт-хаан өттүнэн сайдыылаах ыччаттары биһиги иитэн таһаарар сыалаах бу соруктаахпыт. Көрүҥнэри, терминнэри эрэ буолбакка, күрэхтэһии хаамыыта эмиэ уу сахалыы тылынан барыаҕа. Маҥнайгы холонуу олунньу 13-15 күнүгэр мас тардыһыы күрэҕэр буолуоҕа. Туох баар күрэхтэһиилэрбитин барытын сахалыы туохха көһөрөн эрэбит тылга, тылы туттарга уопсайынан. Уонна бу сценарийбытыттан аҕалаан барытын сахалыыга көһөрөн эрэбит. Сценарийбыт сахалыы барар, туохпут күрэхпит балаһыанньата сахалыы барар уонна афишабыт барыта сахалыы буолар. Бу биллэн турар, ийэбит үүтүн кытта иҥэриммит сахабыт тылын харыстыыр, сайыннарар, байытар сыалтан ыытыллар. Аныгы тыллар сахалыы өйдөбүллэрин оҕолор билэ-көрө, ааҕа үөрэниэхтээхтэр. Ыйылынньык темалар бу ди хахалы эттэххэ, онно көрөннөр эмиэ маннык туттар тылларыгар киллэриэхтэрэ диэн эрэнэбит. Мэнне хахалы кэпсэтэ хатыгын түксэ бу нууччалыы хаҥарар оҕолор буоллаа ди. Ону бу саха төрүт көрүҥүнэн дьарыктанан оҕолору би биир сахалыы хайыахтаахпыт, саҥардыахтаахпыт. Модун киин дириэктэрин көҕүлээһининэн суруналыыстар успуорка сыһыаннаах дьон сыраларынан, терминология хамыыһыйатын быһаарыытынан саҥардыы уларытыы үлэтэ олоххо киирэн эрэр. Дьон тута ылыммат эрээри, саҥа саҕалааһыны күннээҕи олоххо тутта үөрэниэхтэрэ, атын тэрилтэлэр бачыымы өйүөхтэрэ. Евгений Егорова, Диана Антонова, Стас Потапов, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускайга Чолбон диэн дьоҕус космос аппаратын үлэҕэ киллэрии сиэрэ-туома буолла. Саха сиригэр хомуллубут бастакы куйаар аппарата ааспыт сыл ахсынньы 28 күнүгэр орбитаҕа тахсыбыта. Аппарат киилэ 200 ыйааһыннаах 501 километр үрдүктэн космоһы сиһилии үөрэтэргэ араас элбэх датчигынан хааччыллыбыт. Бырайыак Республика Дьоҕус академиятын уонна Сириус үөрэх киинин бэрэстэбиитэллэрэ холбоһук оҥоруулара буолар. Таҥааччылар этэллэринэн, аппарат республика научнай-техническэй сайдыытыгар төһүү күүс буолуоҕа. Чурапчы улууһугар Чурапчы улууһугар сылын ахсын ыытыллар нэһилиэктэр иккардалынааҕы комплекснай спартакиадаҕа сыл устата улуус үрдүнэн икки тыһыынчаттан тахса киһи хабыллар. Быйылгы күрэх улууска эрэ буолбакка, бүтүн республикаҕа спорт хамсааһынын сайдыытыгар үгүс кылааттаах Афанасий Кирикович Софронов төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн саҕаланна. Афанасий Киргович Софронов аатынан нэһилиэктэр иккэрдилэринээҕи комплекснай спартакиада хапсаҕай көрүҥүттэн саҕаланна. Манна барыта түөрт бөлөҕүнэн хоту, илин, арҕаа уонна соҕуруу нэһилиэктэр диэн арахсан күрэхтэстилэр. Сыл устата барыта 11 көрүҥүнэн күөн күрэс барыаҕа. Ол курдук муус устар ыйга алта көрүҥ уонна биэс көрүҥ аны күһүн ыытыллара былааннанар. Биһиги бу эһиил буолаары турар саха саха сирин норуоттарын спартакиадатыгар бэлэмнэнэммит ол көрүҥнэрин киллэртээтибит стритбол волейбол дуобат хаахымат легкая атлетика баскетбол инник курдук көрүҥнэр киллэртээтибит ону таһынан оттон быйыл ураһай общество тэриллибитэ 75 сылынан традиционный көрүҥнэри киллэртээтибит ол курдук ылгы күрэҕэ аҕа күрэҕэ. Уонна байанай күрээн кэлэрдибит. Күрэххэ Иван Друзьянов, Айаал Павлов онтон да атын биллэр көстөр бөҕөстөр кыттан түһүлгэни киэргэттилэр. Тыҥааһыннаах кирсии түмүгэр Төлөй, Мугудай, Алаҕар, Бахсы холбоһуктаах хамаандалара кыайыылааҕынан таҕыстылар. Түөрт нэһилиэк буолан хамаанданан кытынныбыт. Онно бүгүн биһиэхэ күүстээх улуус хапсаҕайдьыттарыттан кыайыылаах тахан кэллибит. Тэҥ составка олох онон дьэ үөрэн-көтөн тураммыт бу кубок тутаммыт дьэ сыалбытын этистибит диэхэ наада. Бу иннинэ икки сылы быһа иккис буолбуппут. Онно дьэ бу бүгүн хапсаҕайга бу команданан бастаатыбыт. Бу курдук үгүс киһи кэтэһэр күүрүүлээх күрэхтэрэ нэһилиэктэри сомоҕолуурга, маассабай спорту сайыннарыыга олук буолаллар. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы. Амма улууһугар инфраструктура сайдыытын сылын түмүктээтилэр уонна кэлбит сылы тыа хаһаайыстыбатын сылынан биллэрдилэр. Ол курдук тэрээһин чэрчитинэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын быыстапката итиэннэ улуус тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит туруу үлэһиттэригэр анаммыт быыстапка тэрилиннэ. Маны тэҥэ сыл түмүгүнэн ситиһиилээх республика улуус сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит туруу үлэһит дьону спортсменнары наҕараадалаатылар. Быйылгы биһи юбилейный даталарбыт диэн Петр Ильич Яковлевпыт 105 сааһа, ону таһынан бу улуу сылгыһыппыт Гаврил Михайлович Семеневпит 90 сааһа, быйыл уоннаттан идэһэ бырааһынньыга төрүттэммитэ бу 96 сылта төрүттэммитэ бу сылга 30 сыла буолар. Инньэ гынан бу даталары ситимнээммит биһи бу тыа сылын биллэрдибит. Онон хас биирдии нэһилиэккэ барытыгар бу дааталарынан үлэ-хамнас барыахтаах. Сунтаардааҕы иккис нүөмэрдээх оскуола ЮНЕСКО ситимин программатынан үөрэҕи биэрэр. Быйыл үс сылга биирдэ ыытыллар научно-практическай конференцияҕа Африкаттан сылдьар устудьуоннар кыттыыны ыллылар. Изабелла Борисова бэйэтин устудьуоннарын үөрэммит оскуолатын сүрүн конференциятыгар ыалдьыттата аҕалла. Африка дойдутуттан сылдьар эдэр уолаттар алмааһы кырыылыыр физико-техническэй институт устудьуоннара. Кинилэр Саха сирин көрөн-истэн, култууратын кытта билсэн, олус интэриэһиргииллэрин этэллэр. Кэнники сылларга элбээтэ диэххэ наада Африканы кытта сыһыан. Оттон биэһэн биэс дойду Африкаҕа баар буоллаҕына, оттон улахан аҥаарын оҕолоро биһиэхэ үөрэнэллэр. Үс сүүсчэ кыайбат, үс сүүсчэ студент үөрэнэр. Конференция үлүскэн уларыйыылардаах кэмҥэ киһи уонна уопсастыба сыһыаннаһыыларын ырытар, анаарар соруктаах ыытылынна. Манна оҕолор аныгы олох ирдэбиллэрин искусственнай интеллеги сатаан туһаныыга тиийэ олус интэриэһинэй дакылааттары аахтылар. ЮНЕСКО принциптарын, кини үлэтин сүрүн хайысхаларын батыһан үлэлиибит. Быйыл хеттон тардахха бу доклад киирэн эми үлэлэр секцияларын биэс секциянан хааланна. Устудьуоннар биллэр худуоһунньуктар хартыыналарын илдьэ кэлбиттэр. Бу акрилынан түһэриллибит уруһуйдарга бу колониальнай хааччахха олорбут норуот кыһалҕата арылхайдык көстөр диэн бэлиэтии көрдүм уонна ону тэҥэ биһиги итэҕэлбит арыый да майгыннаһар өрүттэрдээх холобура бу хартыына кинилэр күннээҕи олохторугар төрүттэрэ, өбүгэлэрэ улахан оруолу оонньуурун туоһулуур. Урат оһоҕу сатын омук хартыыналартан уонна сыаналаахтар. Мне понравились эти картины, потому что они красочные, с другими стилями, и у них свои картины каждая суть. Дьон кэпсииринэн, бэйэм көрүппүнэн Африка народтар, дьоннор рода туохтар бээлэр даҕаны приветливые диэххэ, бээлэр туохтар более позитивные в этом плане. Африка норуота музыкальнайын имигэһин бары билэбит. Биһиги ыалдьыттарбыт бэйэлэрин норуоттарын ырыатын толордулар, күлэн-үөрэн дьону кытта алтыһан бэрт сэргэх дьон буолан биэрдилэр. Bon, déjà, à notre arrivée, la première chose qu'on s'est rendu compte, Саамай бастатан туран биһиги оттон тымныттан халлыбыппыт диэххэ, онтон кэтиспиттэрэ буолуо, ол гынан баран саллыбыппыт диэн этэр. Ол гынан баран Сунтаарга бу сылдьарбытыгар биһини хайдах көрсөллөрө олох итии баҕайы туох дьоннор итии көрсүһүү сылаас барыта сып-сылаас диэн этэллэр. La formation ici, elle est exceptionnelle. Nous sommes encadrés par Биһиэхэ буоллаана бу физико-технический институт профессордара, учууталлара бу алмаас араас классификациятын, араас таастар свойстволарын эҥин барытын биһиэхэ үөрэтэллэр. Ол онно кэлэммит үөрэнэ сылдьабыт. Африка алмааһы хостуур салаа сайдыбыт дойдута маныаха уолаттар саха алмааһын ураты хаачыстыбатын үөрэтэн, чинчийэн бу эйгэҕэ ситиһиилээх буоллуннар. Ньургуяна Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн болун көрсүөххэ диэри.